Halo, kita ketemu lagi di pelajaran 12 sekarang ya Ini masih dengan kata sifat Di pelajaran 11 kita udah belajar uh, Ada dua kata sifat ya Kata sifat I dan kata sifat na Dan contoh kalimat dasarnya Nah selanjutnya di pelajaran 12 ini tentang kata sifat negatif, kemudian kata sifat lampau dan negatif lampau ya. Jadi saya yang saya maksud kata sifat negatif itu kita memakai kata tidak ya. Jadi misalnya tidak mahal, ya, tidak suka. Apalagi uh, ya cuman kita nggak uh, bisa semuanya kita langsung pakai tidak tidak gitu ya tergantung sikon juga Saya ambil contoh misalnya yang tidak mahal itu ya kapan kita bisa pakai tidak mahal itu jadi misalnya kalau 100 itu kita bilang mahal ya Nah Kalau 75 Gimana ini kalau 75 Tidak mahal Atau tidak terlalu mahal Tidak terlalu mahal ya Kalau 75 Nah kalau 50 itu Baru tidak mahal Nah kalau 25 25 kita nggak bisa bilang tidak mahal Kita bilangnya murah ya. Nah itu jadi kita harus tahu itu. Nah kalau yang di atas 100 Jadi apa 125 misalnya Kita pakai kata agak Agak mahal ya. Kalau 150 Cukup mahal. Kalau 175, eh, terlalu mahal misalnya. Kalau 200, misalnya, amat sangat mahal. Nah itu nanti harus ada pakai okay, tambahan kata keterangan jadi ya. Oke okay, sekarang kita bahas yang ini aja dulu yang mahal dan tidak mahal ya itu aja dulu jadi kalau misalnya mahal itu Takai ya nah negatifnya itu jadi Takakunai kunai ya. takai Takakunai kunai terus misalnya hmm, panjang naga ya Negatifnya jadi naga kunai tidak panjang. Terus apalagi misalnya suka tidak suka suki, nah ini nah ini karena simpan nah ya jadi suki nak suki jadinya kalau negatifnya jadi suki dewa rimasen atau suki jari masennya. Jadi dari situlah bedanya antara kata sifat i dan na, ya. Jadi kita perhatikan tuh. pemakaiannya gimana. Nah terus uh, contoh lagi dan ya. misalnya praktis dan tidak praktis, ya. bengri, kata sifat na, ya. bengri, na. bengri, dan bengri dewa hari masyain, atau bengri jari masen. Ya cukup jelas ya ya nanti di di grup akan ada latihan-latihan, saya buat latihan soal-soal ya dan buat yang belum bergabung silahkan bergabung ya. namanya grup uh, ada dua saya punya ya, sekali lagi belajar bahasa Jepang formal itu anggotanya udah banyak ya 71 ribu lebih, kemudian belajar bahasa Jepang informal, ya uh, itu masih baru ya, masih baru. Ya tapi udah banyak juga pelajaran di situ ya di di grup informal. Oke, okay. kita lanjut sekarang uh, kata sifat negatif. Udah tadi sekarang kata sifat lampau. Eh, lampau dan negatif lampau. Lampaunya dulu. Lampau jadi eh, berarti kita harus pakai keterangan waktu. Eh, misalnya dulu, dulu saya suka kamu misalnya. Dulu saya menyukai kamu. Terus. Eh, Oke okay, ini dulu ya. Dulu saya menyukai kamu. Jadi dulu itu mukasi, mukasi mata siwa anak Itu, suki data, gitu, ya. Data atau desta ya. Jadi mukasi mata siwa anak suki desta. Atau kalau saya langsung ngomong sama orangnya boleh watasi nggak pakai watasi wanya bisa jadi muka si anata gak suki nata. ya uh, terus misalnya, uh, minggu lalu, mobil ini, berah, misalnya minggu lalu mobil ini murah misalnya minggu lalu mobil ini masih, pakai tambahan kata keterangan lagi, masih minggu lalu mobil ini masih murah ya, jadi kata masih udah tahu kan udah pernah dibahas di pelajaran sebelumnya mada dengan mada ya, jadi minggu lalu kita udah belajar juga keterangan waktu minggu lalu jadi sengsu sengsu konokurumawa mada yasukata, yes ya. Jadi minggu lalu mobil, mobil ini masih murah. Thank you, Kono ya Atau kalau nggak mau pakai masih juga bisa Nggak eh. usah pakai Mada juga. Thank you, Kono Kurumawa ya Ya, karena kadang-kadang tuh pola pola bicara pola bahasa itu berbeda-beda ya kadang-kadang begitu tiap negara. Jadi ya kita harus berusaha menyesuaikan mana yang yang cocok yang pas. Nah Ini penting gitu ya. Jadi nggak bisa kadang-kadang kita nggak bisa tuh menerjemahkan langsung ini bahasa Indonesia begini terjemahkan kata per kata ke bahasa Jepang nggak bisa ya. aneh jadinya juga sebaliknya begitu dari bahasa Jepang ke bahasa Indonesia. Jadi ya di cocok-cocokin aja gitu ya, dipas-pasin supaya enak kedengarannya. Dan maksudnya uh, betul gitu ya. Oke, sekarang kita lanjut ke negatif lampau ya. Nah, negatif lampau ini, jadi kalau Misalnya itu tidak mahal, takakunai, untuk lampau nya takakuna kata eh, contoh kalimat, misalnya minggu lalu mobil ini tidak mahal, thank you, kodokuru kata guna kata ya okay? jadi jelas ya ya nanti saya akan kasih soal-soal latihan supaya lebih jelas lagi oke okay? saya kira sampai di sini untuk kata sifat negatif lampau dan negatif lampau ya ya mata